enya mwaabale wane vakutemweka wa na ise uwo tikwenela kuŵa hanthu vakukondwa kutandaza uthenga ubwembi visuzo tikumanenge navyo kuneneka tipokelenge kweni chakuzirwa ni kusungirira chipulikano chithu mwa yesu kristu chakuzirwa ni kuti ise Po, pa ye ndipo ivi tichitenge paratizolenge fumbodira Lira yesu wakamufumba peturo kuti kasi ine ndine njani fumbodira waliyose waise mwanya uno wakwenera kuzora iye yekha enya tingapulikira uti yai ni mwana wachiuta kwenikasi ni mwana wachiuta ndipo wakudilongora uli kwa ine kuti nadi nisimikize kuti chiye yesu khristu nadi ni mwana wachiuta waliyose wayise mwaya uno wajizorere iyeyekha ndipo mwabvare vane vakutemweka umutapulikira visuzo pakufiswa chikristu chitu tikumanenge navyo kweni tileke kugongowa kweni tileke kuwerera nyuma enya mumbiri ya peturo wakava munthu ngendisi wakamkana yesu kristu pakatatu twetwetwetwe uyu nkummanyacha kana ka, kazikauti ayi mwamdhara kandimwe wagalileya iwe wa, wa mwanakazi ne twetwe nkumkana uyu nkumanya cha umepraasw na macheurake wati wawuka yesu kristu kuvakufwa yesu kristu wakuza kamfumbaso iwe petulo kasi ukunitemwa ine kwagurusa vanyake ava enyamfumu nkumtemwani kulongora umunthu wa petulo pakweru kuti yaiwaka munthu ngendise nase nyengozinyake tikumkana kweni palatamkana kasi tikhalirire mukumkana mwene mumu pa nyake na seso tivengengeti ndiye petulo yayi vadhada na mkanani unkulomba kuti ayi munigokere nakunizoraso kuti nimulondezeni na mtima wauneneso enya mwaabale wane vakutemweka tiyeni timulondeze yesu kristu na mtima withu wose awesome. chomenimeni pakuvhikiririka na kovwirika na paulo na petro vapostoli chinyakeso mwa vane vakutemweka mhwaya uno tikwenehakupanikiza nchakuti chiuta wakuvikirira vanthu vake chiuta wakuvikirira vanthu vake awonani pala petro wakabamula mu gadi apo herodhi wakanozekeranga kuti anamachero ana mulongorangwaziwane pakukoma uyu chiuta watumiza mngero wake mbwenu yayi kudhumbisana vwara chakuti vwara chakuti atiye sono vafumaa nadhichiuta uyo wanovwira mbwenu wakuruta na kukayambaso kukaparazwa nangaudi akakumbanga kumukoma wawambaposokuchitachivati kuparazwa chiuta wakupwererera vanthu vake nkugomeza kuti wariyose waise mumoyo wake wanavhiyerezero umo chiuta wamuvhikirira iye munthowa zakupambana-pambana tiyeni mwaabhare vane vakutemweka tikweneranati kusimikiza kuti chiuta wakupwererera vanthu vake kweniso penepapa fundoso inyake njakuti urara hukugota awonani yura herodhi wakuti amaya uno nirongo reungwazi wani urara wani ah, kwati mbwenu chiuta wachitachi wamufuna peturo hurara hukugota sono paranamwe muvenge varara ngeti ni herodhi namweso uzamkugota hurara hukugota ipo mwabva revane vakutemweka ise tiyeni titolekonadi viyerezelo vya paulo na petulo vapostoli viyerezelo vya vanthu vakupulikira viyerezelo vya vanthu vakugomeza viyerezelo vya vanthu vakujipeleka pakuva vakaboni vafumu yithu yesu kristu ndipo paranadi ise tatolako viyerezelo vyawo iye mwenechiwuta wativhikirirenge iye mwenechiuta watikhwimisenge iye mwenechiwuta ndiye watilongozerenge nadi munthowa yauneneso ipo mwaabale vane vakutemweka tive nadi vanthu vachipulikano sono mwaabale vane vakutemweka apo mwanya uno tikusekerera pa chaka ichi cha petulo na paulo vapostoli ekreziya wakutifumba ise, tuofire wa ise Ese, wa Ese, nakonau, kuti ayi tieni tiwovwirepo tiwovwire vaepiskopi vithu tirongoreso uti ayi ise tikutemwa ekreziya withu ise tikutemwa vaepiskopi vitu ise tiugumba kukoreranakonawo kuti chaka ichi chidzakendemakora tipanikizwe kuti chiuta wakutemwa munthu mweneiyo wakudjipereka mwakuumasuka sono mwabvare vane vakutemweka ndiwemi kupereka kwakuruswa kuti nyengo zose uchitengechi vati upokerengi yeni timulombe iye mwenechiuta mwanya uno kuti watovwire ise tose pakwamba kuwa vanthu wa chipulikano cha nkongono ndipo timulombe iye mwenechiuta kuti watovwire isetose tidjilombereso isetose kuti tiwe nadi vanthu wakudjipereka ndiponso wakusungirira makola chipulikano chithu mwakuti na ise uwo pa umaliro wa umoyo withu tingayowoya pa mozana. paulo kuti narwa lwankhondo nilikusungirira chipulikano chiwuta ndiye wanipankhongono zakuti nimtewetere sono icho chakhala ine nikupokela njombe ya utebeti wane